Soy Eduardo Mauri. Soy Pablo Leal de Ibarra. Soy Iván Salomonov. Este es el equipo que lleva adelante La Unión Hace Ruido, el programa de radio de la Unión de Músicos Independientes. Toda la información, la actualidad y las novedades de la música independiente argentina, aquí por Radio Éter. La Unión Hace Ruido, miércoles a las 22 horas, por Radio Éter. www.radioeter.com.ar